kita akan melihat kesiapan untuk renang militer. Renang militer unit Para-Raider 432 besok pagi ya, teman-teman ya. Kolam renang Tirta Yudha Kostrad Priango. Ini dia kolam renang Tirta Yudha Kostrad. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient. So say what you gonna do. Para-Raider 432, waspada setia. Izin 1 menit terakhir pelaksanaan. Apa? Foto. Sini, dari sini fotonya kamu. Ya, kelihatan wajah Jandri. Ya. Persiapan. Awas. Ya. Berenang, berenang sungai kan? Oh, Pur. Memang Pur, tak jelas Pur. Satria, waspada. Apa kesan-kesanmu, Pak Hasibuan? Pertandingan ini merupakan pertandingan yang bergengsi antara Umpidi 432. Mudah-mudahan mendapatkan hasil yang terbaik. Tetap semangat, cakap.